Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-o bekkunore welcome janang. Ecche je report-tan mui hobar jangor, iyan olode tumi bekkune hobor po obol, recently 11 tarik December-ot Bangladeshot Chittagong Hill Tracts-ot Khagrasuri district-ot ekkan nindoniyo ekkan ghotona oye, jiyot sejjon indigenous Jummo leaders-unore ekkan ghorot raid gurinei tarare murder gora oye cold blood-ot. Bangladesh Army-r officials-oro involvement age guri ei ghotonaganot arop age. Te ei ghotonagano bisoy loinei ecche 15 tarik December Chakma Development Foundation of India, CDFI, Jatiyo Sanghor United Nations-or Department of Peacekeeping Operation-ore ekkan sidi lekke. Sidiyanot CDFI request gocche de Jatiyo Sanghor DPK-ore. Te Bangladeshor je Chittagong Hill Tracts-ot je ghotonagan oye, je sejjon indigenous Jummo leaders-unore mara oye, murder gora oye, siyot Bangladesh Army-r officials, officer involve agon, tara ugure je arop age, tara involve agon guri. E tarare United Nation Peacekeeping Mission-ot deploy no guribatte, tarare recruit no guribatte CDFI request gocche. Hitte Bangladesh olode one of the largest troop contributing countries UN mission-ot, peacekeeping mission-ot. Ei ghotonanor, ei nindoniyo ghotonanor jigun Bangladesh Army-r official-unor involvement age guri arop age, siguno nangani olode Major Jobayed Mohammad, te olode Panchari upajilar commander Bangladesh Army-r. Second olode Colonel Abul Hasnat Jewel, te olode Khagrasari zone-or commander. Te third, Brigadier General Mohammad Mohtasim Haider Chaudhary, te olode puro Khagrasari region-or commander. Sen number olode Shahinul Haq, te olode Chittagong division-or general officer commanding. Ei Bangladesh Army officer-un olakke 203rd Infantry Battalion Bangladesh Army-r tara serve gocchon. Ei se CDFI hoyede, request gocchede United Nation-or Jatiyo Sanghor Department of Peacekeeping Operation-ore tarare ban guri do, jade tara peacekeeping mission-ot tarare lo no oi pa. Te ei je sejjon jigun aropi agon ei murder-anot, tarare United Nation-or je ekkan policy age, jiyeno through-ni United Nation Peacekeeping Mission-ot deploy gora oi, ei siyeno basis-e tarare ban guribatte. Se policy-bo olode Policy on Human Rights Screening of UN Personnel. Te je ghotonan oye, jiyot sejjon indigenous Jummo leaders-unore murder gora oye cold blood-ot. Social media maddhome tumi prai sunno obol, hobor piyo obol ghotonan, jiyan 11 tarik, prai ret 9:30 baji oye, siyan olode ikko vigilant group-or cadres aro jigunore Bangladesh Army-e escort gurinei se jaganot, se goranot, Onilpara adamot je ghotonan jiyot oye, ei siyot army-une tarare escort gocchon, se vigilant group-or cadres-unore, jigune nahi siyot goran raid gocchon noi, somana poranni te andadun tara ei serjon leader-ore select gurinei tarare murder gocchon. Je serjon leader jigunore murder gora oye, tara nangani olode Bipul Chakma, te olode Ganatantrik Jubo Forum-or organizing secretary elo. Sunil Bikash Tripura, te olode former vice president Pahari Chhatro Porishodor. Liton Chakma, te olode Ganatantrik Jubo Forum-or executive member. Aro Rohin Bikash Tripura, te olode United People's Democratic Front, UPDF-or member. Te UPDF olode ekko Chittagong Hill Tracts-or ekko political organization. Ei sejjon leaders-unore mari murai Bangladesh Army aro ei vigilant group-or manuchun, cadres-un tara aro tinjon activist-ore tara kidnap gocchon. Tara ecche United Nation-ore ei sidiyan legana song tarare pa no oi, tara ejo missing, tara sekke song missing elak. Te CDFI je hor iyot sejjon je Bangladesh Army-r officer-un involve agon ei ghotonanot, jiyot sejjon indigenous Jummo leaders-unore extrajudicially mara oye, tarare murder gora oye, siyot je sejjon Bangladesh Army-r officer-un involvement age guri hona haronan olode ghotonan jinne oye 11 tarik December-ot, te ta next day je local thanar Panchari police station-or officer in charge, OC bo, te ghotona stholot jebatte chesta gocche, hintu je Panchari upojilar commander Major Jobayed Mohammode tare jebatte no de. Ghotnanor jiyot sejjon manuj mara pocchon, sejjon leaders mara pocchon, te ghotnanor seriousness an senei Pansari thanar OC bo ta senior sunore te siyen janeye je army officer bo tare jebatte no de. Te siyen sunona porendi prai dinot 12ta sanne Khagrasuri district-or Additional Superintendent of Police aro tar ikko colleague je sibeyo Additional Superintendent of Police, tara ghotna stholanot jebar seyon, hintu army official-une tarare jebatte no don. Siyeno porendi prai 3ta, 2:45ta sanne Khagrasuri district-or Superintendent of Police te ecche. Te enei je army officials-un agon, tara loi te hoda hoyegoi. Ei se hoda hona porendi te army-une clearance don je sejjon leader-or je dead bodies pori age se goranot, crime spot-anottun tara collect guribatte. Hintu siyen ghotna no ona porendi prai 19 ghonta pore te mane police-unore allow gocchon army-une tara dead body-gun collect guribatte. Siyen noi, iyen mone gora jaide mane ei ghotnaganot army-gunor involvement elo. Hitte jodi involvement no thele do tara police-unore tara ham do siyen guribar dena usit elo. Ei siyen CDFI Jatiyo Sanghore siyen ecche janiye CDN-ot. Te CDFI aro hoyede ei je ghotnagan oye jiyot sejjon indigenous Jummo leaders-unore mare fela oye. Iyen olode je officials-uno nangani mui loyong surut, tara plan gocchon aro iyen tara execute gocchon. Bangladeshot olode CHT, Bangladesh Army-r olode iyen ekkan policy je indigenous Jummo leaders-un agon tarare target gorana ba tarare murder gorana. Ei policy-an implement guribatte Bangladesh Army-ye indigenous hoyekko gabucche jigun agon, jigun prai drug addicts, ei sigunore Bangladesh Army-ye tarare recruit gore as a vigilantes, aro tarare training didai, tarare army camp-ot ragai, te jekke lage sekke te tarare use gore. Indigenous je Jummo leaders-un jigun agon, specially kuno gabucche youth leaders-unore target guribatte jekke jekke lage ei vigilante-gunore Bangladesh Army-ye use gore. Area ani identify gurinei ba indigenous Jummo leaders-un identify gurinei sigunore target guribatte igunore, ei vigilante-gunore use gore Bangladesh Army-ye. Ba potential je tribal leaders, indigenous Jummo leaders-un agon sigunore target guribatte ole ei vigilante-gunore Bangladesh Army-ye use gore jekke jekke lage. Ei vigilante-gunore sidu locally Hill Tracts-ot Mukhoj Bahini-o guriyo tarare sine jai. Te tara olode jekke sane operation-ot jan, tara always muani dakke guri jan, mask pinne guri jan, tarare sini nw paron pa. Te ei Mukhoj Bahini member-une jekke jekke indigenous ba Jummo leaders-unore target gorana bade aro tara extortion-o sidu je Jummo manuchun agon, tara sidu se area-t extortion goron, te je extortion-o tengaun pan sigun tara army-gunnoi tara sigun bhag goron. Ei Mukhoj Bahini cadres-une CHT-r Jummo leaders-unore ei jabot balukkore tara marilak, specially UPDF-or member-unore. CHT-r je Jummo leaders-un agon, sigun JSS, Santu Larma faction ok ba UPDF-or je leaders-un agon, tarare Bangladesh Army-ye tarare false criminal case-ot tarare paja oi, implicate gora oi. Se tara ekkunu de de thei padon. Te ini bekkani olode Bangladesh Army-r policy, Bangladesh Army je nahi CHT gan govern gore, iyan olode tarar policy je Jummo leaders, specially gabucche judi mane indigenous Jummo unor leadership no oi pagori te ei policy an implement gorer. Iyan olode Bangladesh Army-r ekkan policy. Bangladesh Army saide Jummo jador hono leadership no thedo, jiyen Bangladesh Army-r ei policy an highest level-ot approval age. 1997 or je Chittagong Hill Tracts Accord to oye, siyanor section 17 o ijebe military camp age, sini withdraw guribar hoda elo, hintu hono sini ekkan camp o withdraw no oi, military camp. Te siye je accord to age, ejo song implement no oi. Se nang matro mane on paper age. CHT region ot daily basis e human rights violation oi, ottechar oi, tara jaga jominani Jummogune aradon. Human rights violation sini olode commonplace. Jatiyo Songho re je CDFI sidiyan lekke, se bara CDFI America sorkarore yo sidi lekke, Te America sorkare do already Bangladesh-o ugure balokkani sanction gore somoye somoye. Se CDFI America sorkarore request gocche de tara ei je army officer-un, jiuno nangani mui hoyong, tara ugure sanction guri do, visa sanction tara ugure impose guri do, jade tara bere no paron pa. Te iddur hoine ecche ei report-tan mui sej gurim, te bekkunore aro ekkola juju aro patturu suru.